Pathian in Khrih sungah a lo hmumi thianghlim le mawh nei lomi vekin. Nitin Manna, 2021, February ni 4, tlawngkai ni li. Pathian cu nangmah na si vekin piak aw. Cuticun kawhhran cu a mawinak zate a simi, a thiang le mawh nei lo, hnawihnihnak, soiselnak asilole famkim lonak dang um lo tein amah hnen lala ah a thlenter duh ruangah a si. Efesa bung 5 cang 27. Na hrangah thuthang ṭha ka nei. Ra awla na si vek cekci in Pathian ra biak aw. Pathian hmaiah Jesuh na theihnak, sual ngaidammi le a zaangfahnak cotu na sinak thei in rak pan aw. Pathian hmaika ih na rat tikah mawh nei lo Pathian Tuufano Jesuh lawng raithawinak hrangah rak keng aw. Pathian na biaknak cu thukham hlun san lai ih Israel mi pawl in puithiam hnenah raithawinak hrangah rannung keng in an rat bangtuk kha a si. Puithiam in an rak kenmi rannung cu famkim lonak a um maw tiin a zohfel. Puithiam in rannung a rak kentu misual ih nunnak a zohfel lo. Raithawinak ding rannung cu mawh nei lo a si le Pathian in raithawitu le raithawinak cu a cosang. Curuangah Pathian biak dingah na rat tikah nangmah le nangmah zoh awk in na sualnak hmuh in ṭihhrut in um hlah. Pathian in na sualnak a lo cekfel lo. Pathian cun man nei zet le duhnung zet in a lo hmu ih a Fapa Jesuh sungah a lo cosang a si. Efesa bung 1 cang 6. Pathian in Jesuh ah mawh nei lo le mithiang in a lo hmu a si. Mi in misual le hlawhhlang ih an hmuhmi nu ih thu vun ruat hnik. Farasi inn ah feh in Jesuh ih ke cu a mitthli in a kholh ih a sam in a hnawt. Luka bung 7 cang 30 le cang 6 ihsin 50 tiang. Khami kha amah ih Pathian a biak dan a si. Jesuh hnenah a sinak vekin a pan. A si, misual ka si ti a thei. Asinain Jesuh cu biaktlak a si ruangah a biak. Jesuh a thei fiang. Cutikah Jesuh in, "Na sualnak cu ngaidam a si zo," a ti. Chapter 48. Jesuh hnen ihsin a ṭulmi ngaidamnak a co ngah. Ṭulsammi na neih tikah na sinak vekin rundamtu hnenah pan aw. Amah ih sinak vekin biak aw. Cutikah Pathian in, "Va tlung aw, dinthar sal na si zo, na lennak hinah a um, damter na si zo," tiih a lo simmi aw na theih ngah ding.